Tu mamy 25,86 Holendra i 26,27. Jadą wolniej, tracą 60 parę, 70 parę setnych części sekundy do Zbigniewa Brudki. No i teraz zaczynają się te najważniejsze momenty, czyli proszę Państwa, dwa ostatnie okrążenia. Tutaj po prostu zawodnicy już jadą na długu tlenowym. Proszę zobaczyć, jak blisko Holender jest tej kreski, która oznacza jazdę Brudki. 26,97, a Polak jechał wolniej. 27,20. Oj, zaczynam się bać. Dogania Holender naszego reprezentanta. Czy to się skończy złotem czy srebrem? Bo nie sądzę, aby Amerykanin zagroził Polakowi. 1/10 przewagi jeszcze Zbiszka Brudki. Werwa jest blisko. Czy wygra z Polakiem? Goni tą kreską. Matko jedyna, da radę czy nie? Jest pierwszy, wygrywa z Polakiem. Nie, to jest taki sam czas. Jaka będzie decyzja? Minuta 45.00. Będą decydować tysięczne części sekundy. Matko przenajświętsza, co tu się dzieje? Zbyszek teraz patrzony w ekran. Czekamy na informację i potwierdzenie, kto jest pierwszy. Polak, złoto! Jest złoty medal Zbigniewa Brudki. Jest, wygrywa, proszę Państwa, o 3000 sekundy. On sam nie wierzy swojemu szczęściu. Ja też w to nie wierzę. Werwaj nie daje rady, nikt mu nie dał rady. Polak mistrzem olimpijskim. Niesamowita sprawa. Jejku, jak on to zrobił? Coś nieprawdopodobnego, szaleństwo, proszę Państwa, Zbigniew Brudka złotym medalistą. On to zrobił, Janek Szymański mu teraz gratuluje. Co ten biedny chłopak przeżywał, jak widział ten sam czas reprezentanta Holandii? Co on musiał czuć w sercu? Ta pierś, chyba mu to wszystko rozsadzało. Podjeżdża teraz do naszej ekipy. Wszyscy świętują jego sukces. Wiesław Kmiecik jest też złoty, bo przecież pracuje z nim od tylu lat, od tylu miesięcy. No i pani Halina i pan Andrzej, rodzice Zbyszka Brudki, żona Agnieszka, córeczki Gabrysia, Amelia. Pewno jeszcze nie wiedzą, co tak naprawdę zrobił ich tata, ale dowiedzą się, obejrzą to wszystko kiedyś w telewizji, kiedy będą więcej rozumiały i będą dumne, tak jak my teraz jesteśmy dumni, że jesteśmy Polakami. A Zbyszek jedzie tutaj po lodzie. Król, pan i władca, najlepszy strażak świata. On jedzie z biało-czerwoną